mwechumbe bwensemo ye bunge ya West Mugirango ime wese uyibonega oromo ya kera bomonene we kiamakiria gya Jubilee imeyense ya Kenya nigo bono aberkoba gako mwechia kuse Vincent Kemosi ko bako mwechi chinkwana chabungega achia abali bara serikali buna netakere Daktari Fred Okengo Matiang'i abwatisi heri kugendelia emirobiro ya serikali kao kwanira kuseka kwana amenyi kurwa sensemo ya Charani nigo Kemosi atebere na Matiang'i no arime asekia makiria gya Jubilee na ndetari ko chokoso ase serikali asekerienga nigo serikali erobisi agendete ko bakungide birengo byugima abananchi ibense ya Kenya homori kitu Vincent Monda nigo hakareta rawika senseme yo na gotwenye roboti irokobwatia Netaro yaye yogotaka kumanya abuna bamenyi be bunge ya West Mugirango bamenyete ase binyoroime aiga no aumerande ne amate yonsi Kemosi nigaireri bagana gukwanira magendero ye bunge ya West Mugirango abwasatebire mechando ya bamenyi aba nerebweka oraye kore esa uria maiga ndire aije nate baras manke gaige mbonga erinde bakwani abantu bamintumbu ya more biamono sana bono tagete ko basaba abantu baminto moremererie omwako tiere no yomo toso uburai erindegere toreta magendo West Mugirango tokore bitas twatigerete oburai tobwate iga no burai bota gwenere tukoba West Mugirango mbakere biamono rina abo mochumbe mwambwati gasbuya twakorera gasbuya bone inere gas twatigerete nchera naende togote gwansiro mwako nde kogendera gwetumotwe nonye nabo Kemosi nigatebire barabwo kuna abantu be chama ya Jubilee niko bagwe atana burro kurasi chinkwana ekyo kyasegetwa amona barayi bali meye serikali ritukule Juma segetike skuru yo Borussia Nyamira kuna Matiang'i aswase serikali ime. Tunataka kuambia wale viongozi ambao wamekuja hapa Nyamira wanasema eti wanamwalika kwenda kuingia kwa serikali. Mimi nataka kuwaelezea wale viongozi ambao walikuwa hapa Nyamira kwamba sisi katika chama cha Jubilee na sisi katika upisani hatuna haja yeyote kujiunga na serikali ambayo inapora mali ya wananchi. Sisi hatuna haja na serikali ya William Ruto. Sisi tutatengeneza serikali yetu ambayo iko na mwelekeo, ambayo haina wizi, ambayo inajali maslahi ya wananchi, ambayo italeta masomo bora na rahisi kwa wananchi, ambao itakuwa masomo ya free university education. Ase abarayi balia bamutaresiriye Kemosi no yokoliye kirugo kya seneta imeye county ya Nyamira umuinjinia Adams Muchenwa oyo nera senkwana ya yororire nere buya gitoko genda sobochorio bonene bole mutwe abantu bachora abarayi balia bakoletera umwananchi amagenderero abantu baminto tigamba tebi 2027 kitariki 10 omutyenyo nane ngochi gwaka tore chikura ege ntege tangani chora abarayi bamanyete gasi yawo abarayi batari bebitina abarayi bagoika abantu abarayi abonsi niko baireri bagali abo nakoralie ganga ya Dr. Fred Matiang'i yokonyora ubugambyo bonene bwense nintukoruga gusitu anyorire ngerayete koroku Dr. Fred Okengo Matiang'i Dr. Fred Okengo Matiang'i gomole tayari kubwate si Dr. Fred Okengo Matiang'i na Kemosi bunare chairman yetu ninja mochenwa sobo seneta abarayi bago ikabanto turaigango limo arambe arambe Kasongo enda siende aende Kasongo bye Kasongo bye Kasongo bye motuga omuguru kawanja ebintoko babire buya igomo sko yo itomo como sabera Fred Okengo Matiang'i nera agendere kumwako ndego ikabe president yeito William Ruto agendeka barego batebire Fred Okengo Matiang'i Fred Okengo Matiang'i Fred Okengo Matiang'i. Vincent Monda, Ensoko TV, County Nyamira.